haino hai lamsoko sukhane khorang nai tonai joto viewers songno जों tabuk nailainai sukhane khorang bai songsajak online Kokborok gospel Rwchabmung Batailaimung Panda 2021 Panda ni Batainai number 10 bini Rwchabmung no bini bumung ongkha Pabitra Tripura bini nikuma ongkha gadang bishopara naimani yagulo norok bini Rwchabmung no khnathok jakangke gobang views tei like rwgui support khlaiui second round no rohadi faide hingke जों tabuk nailaino bini Rwchabmung Ani khatung male subraji suno theimani ulobo muthang janano Ani khatung male sukha sakawo theimani ulobo muthang janano puitu khlainai beba brongno muthang tisana Paithangni asalo subraji sule Zukhani sengsa sawo bebak senamja tong tong ma bai kuplung aro khak sang ma kuplung Zukhani sengsa sawo bebak senamja tong tong ma bai kuplung aro khak sang ma kuplung tabo khak khamjara Aro mukte hoi rojagnai Tabo leng jak bororo Aro leng lama manai Tabo kha khamjara Aro mukte hoi rojagnai Tabo leng jak bororo Aro leng lama manai Ani khatung male Subraji suno Theimani ulobo muthang jagnano Ani khatung male sukha sakawo Theimani ulobo muthang jagnano Puitu khlainai bebak brongno muthang tisana Paithangni asalo Subraji sule Subrayung jisu Grosa gathuyui Kothoma gahamna Telangai thangkha Ang tabo pirna nangnai Nini muthang mani Akorongnon Tholani samura Sunamkha jisu Mol brum tong tho
Chwngno hawon Polani tong teibo Sunam kha Jisu Mol brum tong tho Chwngno hawon Hani khatung male Subra Jisu no Theimani olobo Muthang jang na no Hani khatung male Sukha sakawo Theimani olobo Muthang jang na no Pui tu khlai nai beba brong no Muthang ti sana Kai thang ni asalo Subra Jisu le